kita kasih minum dulu. Wah, panas. Awas. Nah, jelas suaranya. Iya. Hati-hati. Panas ini. Berhasil. Hati-hati lur, bisa ngebros ini. Ngasih dibuka mau. Bahaya ini. Oh, haus. Ya, sudah minum, kita lanjut lagi. Nah, tinggal garu ini lur, sampai sana. Kita pakai safety dulu atau pengaman. Soalnya lumpurnya dalam. Biar aman di mata. Lur safety nih. Dan gak kecipratan ndut lur. Kacamata biar aman. Dan tambah ganteng ini. Biar lur, terus tambah ganteng toh. Tambah aman. Ada penutup kepala. Kita pakai safety. Lanjut kita engkol. Setelah minum kita lanjut lagi. Setelah sisik lur dan ke abot. Bismillah, mulai lagi.